Muaj ib hnub ces ib tug niam tais nws mus saib nws lub cooj qaib, ces qaib tuag tas li lawm. Yog li nws thiaj mus hu nws tus niam hlob tuaj nrog nws xyuas, ces ua li cas cov qaib yeej tuag tag nrho tsis seem ib tug li lawm. Ua rau tus niam tais ntawd mas khuv xim nws cov qaib tshaj plaws li. Yog li lawv sawv daws thiaj li mus zaum sib tham hais tias ua li cas lawv cov qaib tuag heev ua luaj, es ua li ntawd lwm tus li qaib ho puas tuag thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li piav hais tias lawv cov qaib los yeej tuag ib yam nkaus thiab qe los yeej tsis daug kiag li. Txij li thaum uas Nkauj Hnub ua poj nrauj los no, ces ua li cas lawv cov qaib txawm cia li pib tuag. Cov qaib uas tseem nyob rau saum zes los yeej tuag tib si, suab kaum du lug li lawm es lawv yeej tsis yeej noob li. Ntshe yog tim Nkauj Hnub yog ib tug poj nrauj uas ci vij ci tom es los ua vij ua swv rau lawv lub zos lawm, ua rau lawv sawv daws sab laj pom zoo ib yam. Yog li ntawd lawv thiaj li tuaj mus rau tom Nkauj Hnub lub tsev. Ces Nkauj Hnub niam nkawd tseem nyob rau ntawm qhov rooj. Yog li lawv mas tuaj cem cem Nkauj Hnub taw tes nki hais tias tim Nkauj Hnub txoj niag hmoov hlob xwb es lawv tej qaib tej os thiaj li tuag. Sij hawm no qaib os twb pib tuag lawm, tsam ntev tom ntej no yuav yog lawv cov txiv tuag thiab lawv tej me nyuam poj niam ho tuag thiab, es kom Nkauj Hnub kav tsij khiav tawm mus tsis txhob nyob lawv lub zos no ntxiv lawm. Yog li ntawd thaum lawv rov qab mus tsev tas lawm, ces Nkauj Hnub niam plhws plhws Nkauj Hnub taub hau, ces Nkauj Hnub quaj quaj pos muag nti rau Nkauj Hnub niam. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiaj li hais tias kom Nkauj Hnub txhob tu siab, es cia nws niam thiab nkawd mam mus nyob tom lawv daim teb lawm xwb es nkawd tsis txhob los nyob rau hauv zos, es thiaj li tsis muaj neeg tuaj hais li ub li no rau Nkauj Hnub ntxiv lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus rau hauv tsev thiab tu tau nra, ces nkawd thiaj li tawm tuaj muab qhov rooj kaw rau, ces nkawd thiaj mam li taug kev tuaj mus rau tom lawv daim teb lawm. Nkawd tuaj tuaj txog rau tom lawv daim teb, ces nkawd thiaj qhib qhov rooj nkag mus rau hauv tsev. Ces Nkauj Hnub niam sab sab nws thiaj li mus pw so lawm, ho Nkauj Hnub thiaj li los rov taws rho ib lauj kaub dej, thiaj li tau dej haus. Ces Nkauj Hnub mas quaj quaj tu tu siab, Nkauj Hnub niam thiaj li cheem cheem Nkauj Hnub hais tias kom tsis txhob quaj. Ho nyob li ntawm Tub Ko, ces nws tuaj kwv dej puag nram kwj ha los mus es thiaj li tau dej ua hmo rau lawv noj. Yog li ntawd nws thiab nws pog nkawd txawm rau siab ntso los txhem zaub es yuav hau noj hmo. Ho Nkauj Liag ces tseem pw nyob rau tom txaj, tam sim no mob nws lub plab tshaj plaws li. Nws ces quaj li quaj lawm xwb vim yog tias mob dhau heev lawm. Yog li ntawd niam pog thiaj li los xyuas thiab nug hais tias ua li cas xwb, puas ntxim yuav tau laib? Nkauj Liag hais tias niam, xyov li os, yeej tsis paub li. Ces Nkauj Liag quaj tas zog xwb. Yog li ntawd niam pog thiaj cev tes los plhws plhws lub plab hais tias me nab, mob mob koj niam heev lawm, es kav tsij tawm los mog, tsis txhob nyob hauv no ntev ntev os. Niam pog plhws plhws nws lub plab tas xwb ces niam pog rov qab tawm mus lawm, ho Nkauj Liag ces yeej tas zog nriaj lub plab xwb. Yog li ntawd niam pog rov qab los pub mov rau Tub Ko thiab Maiv Xis nkawd noj. Yog li ntawd nkawd ces rau siab ntso noj mov, nkawd yeej tsis paub dab tsi li. Niam pog muab mov rau nkawd noj tsuag tsuag tas ces nkawd mus pw lawm. Ces niam pog mam rov qab los saib Nkauj Liag yug me nyuam dua. Yog li ntawd tsis tau li ces niam pog rov qab los plhws plhws lub plab dua tas, ces Nkauj Liag mam li yug tau ob tug me nyuam, ua rau Nkauj Liag lub zog tag nrho thiab Nkauj Liag ces yeej looj hleev hliav li lawm xwb. Yog li ntawd niam pog ntsia ntxim yuav tsis tau lawm, ces niam pog thiaj li nqa kiag ob tug me nyuam sawv khiav mus. Ces niam pog coj mus pw nyob rau tom niam pog lub txaj, ces niam pog mam mus tsa kom Tub Ko kav tsij sawv los. Ces niam pog mam li los muab tus me ntxhais nqa kiag puag, ces nws mam li nqa los mus rau tom nws lub txaj. Nws hais tias kom Tub Ko pw nrog lawv thiab ua lawv luag. Yog li ntawd nws thiaj li tawm tuaj txog ntawm qhov rooj. Ua li cas hmo no yog ib hmo uas ntuj los nag loj tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd ua tsis tau li cas lawm, ces nws thiaj li tiv nag khiav ceev nrooj tuaj mus. Nws kev khiav kev hu, yog li ntawd nws tuaj txog rau ntawm niam hlob lub qhov rooj, ces nws thiaj li tuaj khob khob. Yog li ntawd niam hlob thiaj li tawm los thiab hais tias ua li cas na. Nws thiaj li piav rau niam hlob tas. Yog li ntawd niam hlob mus tsis taus thiab, ces nkawd thiaj li mam mam tuaj. Yog li ntawd thaum nkawd tuaj txog tom tsev xwb, ces neeg twb tuaj vij vaj puv vaj puv tsev tas li lawm. Vim yog hais tias thaum nws tuaj ntawd ces nws twb qw qw neeg lawm. Yog li ntawd nws mam li mus hu tau niam hlob, ces nkawd mam li tuaj. Tom qab uas Nkauj Liag tuag tas mus lawm, ces Ceeb cia li dhau los ua ib tug neeg uas yeej tsis qab siab ua ib yam dab tsi kiag li, tsis xav noj tsis xav ua tsis xav khwv. Ceeb cia li dhau los ua ib tug neeg uas piam sij, lub neej ces liam sim tag nrho li lawm. Tiam sis mas nws kuj hlub hlub tsuag tsuag txog nws pab me nyuam thiab. Nws thiaj li yuav tsum tau tswj nws txoj sia nyob, txhawm rau qhov nws tseem tshuav plaub tug me nyuam es yeej tsis muaj neeg hlub li lawm, tshuav nws lawm xwb. Yog li ntawd nws ob tug me nyuam ces yeej tsis tau mis noj kiag li. Twb tau plaub tag kis lawm ces ob tug me nyuam quaj quaj heev tas zog li lawm. Yog li ntawd Caab thiaj puag ob tug me nyuam ces nqa mus ncig ib yig dhau ib yig, mus ib qho dhau ib qho, txhawm rau qhov nrhiav seb leej twg thiaj li muaj me nyuam es thiaj li yuav muaj me pub rau nws tus me nyuam. Yog li ntawd nws tuaj tuaj ces pom ib tug niam ntxawm tab tom pub pub mis rau me nyuam. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, Niam ntxawm, koj puas kam koj pub mis rau kuv ob tug me nyuam thiab yom? Yog li ntawd tus niam ntxawm ntawd thiaj li hais tias, Kuv tsis kam pub koj tus me nyuam. Kuv tus me nyuam es mob mob taub hau twb tsis tau mis noj tag nrho ntawm no na. Yog li ntawd kuv tsis kam pub koj li os. Koj mam li mus seb leej twg muaj mis los mam li pab koj pub xwb os. Yog li ntawd ua rau cov neeg uas nyob ib puag ncig ntawd lawv pom mas ua rau lawv mas pab hlub Ceeb nkawd pab txiv tub kawg nkaus li. Ceeb quaj quaj ces nws thiaj li puag ob tug me nyuam rau siab ntso taug kev tuaj mus. Nws tuaj tuaj txog pom ib tug poj niam tab tom pub pub mis rau me nyuam, nws thiaj li nkag hnav mus rau thiab nug hais tias, Niam ntxawm, koj puas kam pab pub kuv ob tug me nyuam mis thiab yom? Rau qhov tias kuv poj niam tuag lawm es tsis muaj mis noj li os. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, Es yog pub no ces ntshe kuv pab koj pub ib tug xwb os, rau qhov tias kuv tus me ab los nws tseem noj noj mis thiab na. Es yog hais tias kuv pub rau koj ob tug lawm ces ntshe mis tsis txaus kuv tus noj lawm os. Yog hais tias pub no ces kuv pab koj pub ib tug. Yog li ntawd nws thiaj muab nws tus me nyuam cia rau hauv av, ces nws thiaj li mam txais Ceeb ib tug me nyuam coj los pub mis rau. Yog li nws pub pub mis tas ces nws kuj xav xav zoo nkaus li ntxim hlub thiab. Nws thiaj li hais tias, Cia kuv mam li muab sab tom no es pub ib tug rau los kav liam los mas, rau qhov hais tias koj tus me nyuam quaj quaj tas zog li lawm ne. Nws thiaj li pab Ceeb pub ob tug me nyuam mis tas, ces Ceeb hais ua nws tsaug tas, ces Ceeb thiab Ceeb ob tug me nyuam lawv mam li taug kev rov qab los mus tsev lawm. Yog li ntawd nyob rau thaum yav tsaus ntuj ces ob tug me nyuam mas quaj tshaj plaws li, vim hais tias tsis tau mis noj. Nws niam thiaj los pab txais nkaus ib tug me nyuam coj mus puag, thiab quaj dhau heev lawm tsis paub ua li cas li lawm. Ces nws niam thiaj li muab nws niam lub mis rau noj, tiam sis mas twb tsis niam muaj kua lam muab rau me nyuam npuav kom me nyuam tsis txhob quaj quaj lawm xwb. Ceeb txom nyem dhau heev lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub ces Ceeb thiaj li puag ob tug me nyuam nqa tuaj mus nrhiav seb leej twg ho hlub tau ob tug me nyuam thiab ho nyiam es mus ua tau nkawd niam. Yog li ntawd tej hluas nkauj luag tej pom Ceeb tuaj luag tej mas ntshai tshaj plaws li, khiav deb tshaj plaws. Tsam ib pliag ces Ceeb ho lam raug siab rau lawv thiab. Ua rau tej ntxhais hluas nkauj mas ntshai Ceeb tshaj plaws li. Ua rau Ceeb mas yeej me siab kawg nkaus, tiam sis nws kuj ho rov qab taug taug kev tuaj. Ces nws tuaj pom ib tug hluas nkauj tseem zaum zaum ntawm qhov rooj, nws thiaj li nkag hnav mus rau thiab hais tias, Tus muam, kuv nrog koj tham ua si thiab puas laib os? Yog li ntawd luag tej neeg paub cai ces luag tej kuj hais lus luag ntxhi thiab hu nws los nrog zaum tham. Ceeb thiaj li hais tias, Puag me nyuam seb puas ntxim hlub es ho puas pab hlub es ho puas pab mus ua lawv niam os. Yog li ntawd luag tej neeg paub cai ces luag yeej hais luag ntxhi hais tias luag yeej nyiam kawg li thiab yeej kam mus ua nws lawv niam kawg nkaus li. Yog li ntawd Ceeb kuj nrog nws tham tham, yog li ntawd ntev zoj lawm ces Ceeb thiaj li hais tias, Kuv yuav rov qab lawm os, es ua tsaug uas koj tseem kam nrog kuv hais lus thiab. Yog li ntawd Ceeb dhau plaws mus lawm xwb, mas yeej ua rau luag tej mas ntshai ruj rwg luag lub siab hais tias tsam ib hnub twg es Ceeb ho lam nyiam luag es ho lam tuaj nqis tsev hais thiab mas xyov yuav ua li cas. Tsaus ntuj nyob rau hmo no ces lawv sawv daws tab tom noj hmo. Ceeb nkawd mas me nyuam quaj quaj ces yeej tsis tau tes noj mov tag nrho li. Yog li ntawd nkawd ob niam tub ces leej yeej puag ib tug me nyuam noj mov xwb. Nyob rau hmo no ces Tub Ko thiab Maiv Xis nkawd mus pw lawm, ces nkawd ib me niam tub yeej mus zaum sib pab ncho ib leeg puag ib tug es tsaj ib hmo nkaus li, kom ob tug me nyuam tsis txhob quaj es nkawd thiaj li tsaug zog zoo, kom txhob quaj nyob rau yav hmo ntuj. Nyob los muaj ib tag kis, ces Ceeb thiaj hais rau Ceeb niam hais tias, Kuv niam, noj tshais tas ces ntshe kuv yuav mus rau tom Nkauj Hnub lawv lub zos es mus yos nrhiav seb puas muaj hluas nkauj kam tham kuv lawm xwb os. Hauv peb lub zos no ces kuv twb coj me ab peb mus yos yos nrhiav tas lawm. Tej neeg hauv no luag tej paub yus lub qe zoo zoo, es luag yeej tsis kam tham yus li os kuv niam. Es ntshe kuv yuav mus rau lwm lub zos txawv, es seb lawv puas kam yuav kuv thiab koj zov me nyuam, es kuv mus ces tej zaum kuv yuav tsis coj me nyuam mus deb deb os. Noj tshais tag nrho xwb ces Ceeb twb rau siab ntso taug kev tuaj, txhawm rau qhov yuav tuaj mus rau tom Nkauj Hnub lawv lub zos. Tuaj txog rau hauv Nkauj Hnub lawv lub zos, Neeg mas nyob hmoo pes ntxuas, ua rau Ceeb mas kho siab tsim nco txog Nkauj Hnub kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd nws tuaj mus pom ib pab hluas nkauj lawv tseem zaum ua paj ntaub, nws thiaj li mus zaum nrog lawv tham thiab nug lawv hais tias puas nyiam nws thiab es puas kam mus ua nws li poj niam. Yog li ntawd lawv thiaj li nug nws hais tias nws nyob qhov twg tuaj thiab nws npe hu li cas. Thaum nws qhia tag nrho xwb ces ua rau lawv paub kiag lawm hais tias nws ces yog Nkauj Hnub thiab Nkauj Liag nkawd tus txiv xwb. Yog li lawv yeej paub nws lub qe zoo zoo ces lawv twb tsis tshua xav hais lus rau nws lawm. Nws saib zoj ntxim zoo nkaus li lawv tsis xav hais lus rau nws, ces nws thiaj li hais tias tav su lawm thiab ces kuv tuaj mus saib kuv tus phauj lawv ib pliag li cas no ces kuv mam rov qab los nrog nej tham dua. Yog li ntawd nws thiaj li sawv tu tu siab ces nws thiaj li taug kev los mus lawm. Nws thiaj li tuaj rau tom nws tus phauj lawv lub tsev. Thaum nws tuaj txog ntawd ces nws nkag rau hauv tsev, phauj lawv kuj nyob hauv tsev thiab, yog li ntawd thiaj li hu hais tias me tub, koj tuaj los? Nkawd thiaj li los zaum sib tham ib pliag zoj. Ces tus phauj thiaj li rau mov thiab hu cov me nyuam los ces lawv sawv daws mam li noj mov. Thaum lawv noj mov tas ces nkawd thiaj li zaum sib tham. Ces tus phauj thiaj li qhia rau nws hais tias me tub, es nyab hlob es thawj thawj tus poj niam uas koj yuav ntawd na, es no nws tus txiv twb tag sim neej, es nws tus niam loj twb muab nws nrauj lawm es nws twb rov qab los lawm os. Tus phauj thiaj li tau piav tag nrho ib puas yam tsav teeb meem uas tau tshwm sim rau Nkauj Hnub thaum uas nws los ua poj nrauj es nrog lawv nyob lub zos no, ua rau mas mob cees lub siab kawg nkaus li, mob ib teg cuag nkaus li hais tias rau riam hlais ib riag, ua rau Ceeb hnov tau hais tias Ceeb lub siab ces ntxim rhiv lawm xwb. Ceeb thiaj li hais tias kav liam phauj, lawv lub neej xwb os. Yog li ntawd Ceeb thiaj li hais tias phauj, kuv tuaj ntev ntev lawm thiab ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Yog li ntawd Ceeb thiaj li sawv tsees thiab tawm ntawm qhov rooj los mus lawm. Ceeb ces mob siab tshaj plaws li, tawm txog ntua nraum zoov xwb, ces ua rau nws mas tsuj tsis tau nws tus kheej, nws tsa suab hlo quaj thiab khiav ceev nrooj tuaj mus rau tom Nkauj Hnub lawv lub tsev. Tiam sis mas ua li cas nws tuaj txog ces tsuas tshuav tib lub tsev nyob phob xuav cia. Yog li ntawd nws thiaj li mam taug kev mus rau puag tim ntug zos. Ces nws mus pom ib tug niam tais zaum zaum, nws thiaj li pais nug hais tias niam tais, koj puas paub es txoj kev mus rau tom Nkauj Hnub lawv daim teb yog mus qhov twg mus lawm os? Yog li ntawd niam tais thiaj li qhia hais tias me tub, taug txoj kev pem ntug zos ko ces mus rau txoj kev ko, ntev zog mas ntshe thiaj yuav mus txog tom nkawd daim teb os. Yog li ntawd ces Ceeb thiaj li mam taug kev tuaj raws li txoj kev uas niam tais tau qhia. Nws tuaj raws li txoj kev uas tus niam tais ntawd qhia ntev zog, ces mam li tuaj pom Nkauj Hnub niam zaum zaum nyob rau ntawm qhov rooj. Yog li ntawd nws thiaj li nkag hnav mus thiab mus nrog Nkauj Hnub niam tham. Nws thiaj li txhos caug ntua thiab quaj quaj rau Nkauj Hnub niam thiab qhia hais tias niam, kuv tus poj niam twb tuag lawm os, es kuv mas ua yeeg ntsuag txom nyem tshaj plaws li, es tshuav kuv ob tug me nyuam mos mos liab, mas yeej tsis muaj neeg pub mis rau noj li. Nws mas quaj tshaj plaws li rau Nkauj Hnub niam. Yog li ntawd nws quaj quaj txaus nws thiaj li nug Nkauj Hnub niam hais tias niam, es Nkauj Hnub ne? Niam thiaj li qhia hais tias vauv, Nkauj Hnub es mus ntxhua khaub ncaws hav dej lawm na, mus raws li txoj kev ntawd koj lawm nrad. Nws thiaj li mus raws li txoj kev uas nws niam qhia. Yog li ntawd nws thiaj li mus txog nram hav dej, ces ua li cas Nkauj Hnub tseem tab tom ntxhua ntxhua khaub ncaws. Nws thiaj li hu kiag Nkauj Hnub lub npe, ua rau Nkauj Hnub tsa zoj muag mus ntsia, ua li cas yog Ceeb xwb. Nkauj Hnub tsis xav pom, yog li ntawd Nkauj Hnub thiaj li sawv tsees dhia khiav lawm, vim rau qhov hais tias nws ntxub Ceeb tshaj plaws li uas Ceeb ua phem phem rau nws. Ceeb mas rhais kauj ruam dav tshaj plaws li, yog li ntawd nws thiaj li caum tau Nkauj Hnub. Nws muab Nkauj Hnub rub rhe coj los khawm nkaus thiab hais rau Nkauj Hnub hais tias cas koj khiav kuv na? Yog li ntawd nws quaj quaj rau Nkauj Hnub, ces Nkauj Hnub thiaj li hais rau nws hais tias kuv thiab koj wb twb tsis muaj dab tsi lawm es koj tuaj dab tsi ntawm no na? Muaj dab tsi tseem ceeb rau kuv haj tseem yuav nyob nres nrog koj tham thiab nawm? Yog li ntawd nws thiaj quaj quaj rau Nkauj Hnub hais tias thov Nkauj Hnub ua zam txim rau nws thiab nws yog tus txhaum lawm, es kom Nkauj Hnub zam txim rau nws, es tsis txhob ua li no rau nws. Tam sim no nws yeej tsis tshuav leej twg li lawm. Yog li ntawd thov Nkauj Hnub thiab. Nkauj Hnub nti thiab chua nws sab tes. Yog li ntawd nws thiaj li tso Nkauj Hnub ces nkawd thiaj li los sib tham zoo zoo. Ces Nkauj Hnub hais tias muaj dab tsi ces mus ntxhua khaub ncaws mam li tham. Yog li ntawd nkawd thiaj li taug kev los rau pem hav dej no, ces nkawd thiaj li los zaum ntxhua khaub ncaws. Ceeb thiaj li thov Nkauj Hnub hais tias tsuas tshuav Nkauj Hnub lawm xwb uas thiaj yuav mus ua tau Ceeb cov me nyuam niam. Yog li ntawd nws thov Nkauj Hnub thiab nws yeej xav tsis pom ib tug poj niam nyob qhov twg es yuav mus ua tau lawv niam zoo li Nkauj Hnub kiag li, es thov Nkauj Hnub ho pab hlub nws cov me nyuam thiab. Nws ces yeej rau siab ntso piav ntau li ntau, tiam sis Nkauj Hnub ces yeej tsis hais lus. Nkauj Hnub ces tsuas khaws tu siab yam uas nws tau ua tseg rau Nkauj Hnub xwb. Nkauj Hnub ntxhua khaub ncaws tas ces nkawd nqa khaub ncaws los rau pem tsev no. Los txog pem tsev no ces Nkauj Hnub nqa cov khaub ncaws coj mus ziab rau tom tog tsev. Thaum Nkauj Hnub ziab siab khaub ncaws tas lawm, ces Nkauj Hnub nkawd mam rov qab los zaum nrog Nkauj Hnub niam tham. Yog li ntawd Ceeb thiaj hais rau Nkauj Hnub niam hais tias thov kom Nkauj Hnub niam ho hais Nkauj Hnub thiab es kom Nkauj Hnub kam rov qab mus nrog Ceeb nyob. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam tsis teb. Ceeb thiaj li hais tias lig lig lawm, es Ceeb rov qab lawm es lwm zaus Ceeb mam rov qab tuaj dua, es kom Nkauj Hnub niam pab hais Nkauj Hnub thiab. Yog li ntawd Ceeb mus tsev lawm, ces Nkauj Hnub nkawd nyob ua rau Nkauj Hnub mas tu tu siab kawg li.